Welcome back to Bandam Bazar. Aji ekta lesson khata share kuribole mon. To apni khan kitiaba honey loi kena bisiri na hoile bi to etu stainless laga honey hoile bi to specially thanda jaga te boha manu aro thanda jaga te nohoile bi to ami khan mo balia manu logote nohoile bazaar te apni khan honey kini kena ghor te rakha to kinika rakhibo etu lesson dibole ase. Ami etia sabi etu chutu mo etu jali para din gorom sunlight lagabole di kena etu filter kuri kena rakha to ki hoise sabi. Thanda para na ami laga ghor to biya hoile bi to etu baltin to jai kena floor to moi laga ghor floor to cement floor ase. Etu baltin para rakha to enika hoi jaise na, etu crystallize koi. Etu apuni khan ketia honey lobo, ABCD na hoile bi to etu ki ki laga honey hoile bi to honey to apuni jane ketia thanda to 14 degree niche te jai jabo. Enika solid hoi jabo, etu crystallize koi. Etu karne ami etia yate halibole ase sabi. Yate halibole ase. Gorom kuribole di kena na, eni gorom hoile etu tu enika honey pani hoi jai ase to na, gorom para na. Etu jani lobi. Ketia bi honey bottle cement floor, sukha cement floor te narakhibo. To apuni city town te boha ghor bhal enika CC ghor te boha manu khan ke koi ase. Morom kuri kena honey to floor opor te nohoi kena takta nohoile to paper ki ki rakhi kena etu opor te rakhile mane enika crystallize nohobo. Aro jodi apuni bhal para rakhi loise, kintu apuni thanda jaga te boha manu ase, enika hoi kena eni apuni honey bhal para kini kena rakha tu ghor para enika na, enika hoi jaise, enika na crystallize hoise to hoile etu time te kinika jolabo? Spoon para uthai kena etu loha laga pati na chutu chutu spoon bi eni tate khosai kena hali kena pani gorom kuri thaka nohoile pani boil kuri thaka laga opor te etu chutu chutu pati toh etu opor te hali kena gorom kuribole dibi, steam kuri kena na julai lobi koi kena na. Kile mane apuni logote honey lua tu enika solid, enika pathar nishina hoi jaise. To apuni kiba kibi mix hoise na ki koi kena na, kitiaba to enika honey laga habi jabi najani kena na, enika kotha bi olabole chance ase etu para na. Etia advance para koi ase. Honey to poila koa nishina, thanda to below 14 degree niche jaise koile mane enekai hoi jai. Etia sabi, etu stainless laga honey ase, pakka dikhi ase to na. Etia to melt down, etia to pani hoi jai ase gorom para na. Etu para morom kuri kena apuni khan ketia honey lobo, rakhibole to janibo lage. Kile mane etu tu eni bi jali para, etu yate para filter kuri loise. Eni bi pani hoi kena yate namia laga ase to na nai. Kintu enika hoi jaise to he sabi na he. Etu para honey habi jabi laga, honey jola laga, etu khata para apni khan sob manu khan ke ekta idea, eneka kineka cholabo, kineka rakhibo, eneka hoi kena bhal para gao nimite bhal cholabo koi kena etu biswas dangor rakhi kena lesson ekta share kuri ase. Thank you so much.